Elus on ikka nii, et ajalugu ja kultuuri kiputakse võrdsustama ja lõpuks ka sassi ajama. Ajaloolises Tallinna vanalinnas on olemas Ladina kvartal ja on siin olemas ka Ukraina kultuurikeskus. Seekordses Live Estonia numbris teeme me väga keerulise inimkatse. Segame kokku ladina päritolu inimese ukrainlasega. Vaatame kõik koos, mis välja tuleb. Jose Prieto on pärit Argentiinast Buenos Airesest. Ta on üks neist paljudest IT-spetsialistidest, kes arendab Eestis oma iduettevõtet. Eriline on Jose puhul ehk see, et ta tuli siia Argentiinast järgides oma südamekutset, milleks oli üks Viljandi neiu. Armastus sai otsa, aga IT-äri jäi. Nüüd loob Jose mänge ja mobiiliäppe. Argentiinale mõeldes turgatavad esimesena pähe Buenos Aires, Argentiina tango ja jalgpall. Vähesed aga teavad, et seal on rikkalikud uraani- ja naftamaardlad. Ent riigi suurim rikkus on viljakas maa. Argentiina on suurim vilja, tubaka ja veinitootja maailmas. Just siin kasvatatakse kuulsat mateteed, mis ergutab 3 korda kõvemini kui kohv. Argentiinal pole vedanud poliitikutega. Finantskriisid on seal üsna sagedased. Viimane leidis aset 2015. aastal. Kõige rohkem tunnebki Jose Eestis puudust päikesest. Meie külma kliimat kompenseerib siinne läbipaistev rahandussüsteem ja ärikeskkond. Jose on soe ja väga rahumeelne inimene. Sõna otseses mõttes ei teeks ta kärbselegi liiga ja ta pole kunagi hoidnud käes päris relva. Argentiina nimi tuleneb ladinakeelsest sõnast argentum, mis tähendab hõbedat. Selle nime panid piirkonnale Hispaania kolonisaatorid ja pärast muidugi selgus, et maapõues tõesti leidubki palju erinevaid metalle, peaaegu kogu Mendelejevi tabel, välja arvatud hõbe. Lõuna-Ameerikas öeldakse argentiinlaste kohta, et nad kõik tulid paadiga, ehk see on immigrantide maa, mille rahvaarv ulatub üle 40 miljoni. Ruslan Trošinski on Donetskist pärit muusik. Nagu Jose punus ka tema oma pesa Viljandisse, mis sai tema koduks. Ruslanil on 3 last. Ta õppis selgeks eesti keele ja asutas oma folkansamblis Svjata Vatra. Tema suurt ja avatud hinge on tunda kõigis ta tegemistes. Ruslanil on tihe side Eesti ukrainlaste kogukonnaga, mis on arvukuselt teine pärast vene kogukonda Eestis. Kui mõelda Ukrainale, meenuvad soolapekk, limbid, hopakitants ja kasakad. Ukrainlasi peetakse väga suurteks soolapekki tarbijateks, samas sööb üks keskmine ukrainlane aastas vaid 18 kilo sealiha, ehk 3 korda vähem kui tavaline sakslane. Ukrainas asub veerand kogu maailma mustmulla varudest. Riik on üks suurimaid odra, kartuli ja päevalilleõli tootjaid. Rahvaarv ületab 45 miljonit. Hetkel on Ukrainas rasked ajad. Pärast Donbassi sõda moodustavad ukrainlased suurema osa pagulastest, kes püüavad Eestisse saada. Ja neile, kes siin kanda üritavad kinnitada, on Ruslan ja tema edulugu kindlasti eeskujuks. Tegu pole siiski kandikul ette söödetud, vaid igapäevase tööga saavutatud eduga. Ruslan õppis selgeks eesti keele ja paar kuud tagasi sai Eesti kodanikuks. Ja siis nagu välk selgest taevast tuli teade, et ta on sõjaväekohuslane. Jose ja Ruslani kohtumine vanalinnas Laboratooriumi tänaval pole juhuslik. Ühes keskaegses tornis ootab argentiinlast tõeline üllatus. Может, sul on üllatus? Отец Анатолий! Русланчик, та ти що? Привів вам до вас аргентинця. Відкривайте. Та жартуй, що серйозно? Так, Нічого собі. аргентинець. Щось такий чорненький? Але ще розмовляє естонською мовою. Не вірю. Так. Запускайте. Слухай, давай, може, йому тут якусь цю наречену знайдемо. Треба подумати. Ага, це буде Короче, гарно. давай сюди. Давай. Так, здорово. Так. Таре. О, здоровиться Анна, бачиш? Если бы он приехал в Виленди, я бы привел его к себе домой. А вот это был как бы мой дом здесь, в Таллине. Потому что церковь всегда открыта для всех. Аргестлане. Аргентоніан. Аргентоніан. Ангертоня. О, Аргентоніан. Коротше, Аргентоня, давай відкриємо цього. Потягнемо в цю сторону, тако, беремо. Так. Тихенько, щоб не впало. Mis me teeme? Тимбаме. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Okay. Добре. Underground. Oh. I was surprised when this priest opened the floor, you know, like druk, and he opened the floor, and then you have like this cave under the church. That was surprising. Все, молодець.
Молодец. Ukraina kogukond ostis selle krundi, kabeli ja teised linnamüüri kõrval paiknevad ehitised, et rajada sinna kultuurikeskus. Ning lisaks on siin Ukraina Kreeka katoliku kirik, mis pühendatud kolmekäelise Jumala ema ikoonile. Selle pühapildi lugu sai alguse 8. sajandil Süürias ja on seotud Damaskuse Johannese tervenemisega. Siinne koguduse asutaja ja kogukonna vanem on Anatoli Ljutjuk. Paljud asjad on ta korraldanud ise või koos oma poegadega. Ой, это вообще генератор идей такой именно. От него можно очень многому научиться. Kui tahate tutvuda Ukraina kultuuriga Tallinnas, tulge kohale ja lihtsalt koputage uksele. Pan Anatoli näitab ja räägib teile kõigest. Аргентонианцы. Ну, можно, что. Приехал аргентониан сюда в Эстонию, да? Ну, серьезный мужчина. Зробив план життя. Tegid nagu eluplaan. Ну, вивчити естонську мову, це зрозуміло. Alguses ongi vaja. Ну, не забудьте там цю аргентинську мову. Ja see ei tähenda, et sa peadki unustama oma. Поступити в Таллінський університет. Ja tahad õppima ikka. Знайти собі естонську жінку таку. Ja siis leiad ikka perenaine. Але не просто жінку, таке господиню. Tugev Eesti naine. Ну, завести дітей. Siis on lapsed. Kapsas. Mõletad, kapsas on vaja. О, посадити капусту ще треба. І побудувати замок із снігу. Õues. Ja sa peadki ehitama. Okei. Ну, серйозний мужик із Аргентини приїхав. Ну, все по плану. Раз! Все. Saiki. Esinaine, lumelos. Да. Лумелось то. І такі в нас аргентинці. Опа! Все, поздравляю. Мне было, конечно же, приятно отвезти Пеппи в это место, в которое вот для нас, для украинцев, которые живут здесь, в Эстонии, это как, если вот кто-то дорожит вот этим вот словом «Украина», то вот для нас вот эта Украина вот как раз в этом культурном центре. Питай його, як по-аргентинськи курей годують. Чіпу-чіпу-чіпу-чіпу-чіпу. Argentiina keeles sa ütled tšubu-tšubu-tšubu-tšubu. Vuti. Ei tea, see on kokoroko. Kokoroko. See on kukk. Kokoroko. Jaa, aga kui sa toidad tema, mis sa ütled? Kuidas sa ütled, kui sa toidad? Tere. Ну, No таке що. ei ütle mitte midagi, ma ei tea. Він каже, що вони свистять. Куря. Каже, що все добро просвіщу. Всю Аргентину просвіщу. А mis on Argentiinas seda, mis ei ole Eestis? Veiseliha. Veiseliha? Ja siin ei ole palju. Ja. Скільки нам треба, стільки в нас є. То жених яка? Дівчата, вільний. Та на всю Естонію жених. Ну, дивися, курей годувати вже вміє. По-аргентинськи говорять. Oskab kaanab toida, räägib Argentiina keelt. В центрі української культури шукають наречену для аргентинського жениха. Я думаю, що такий сюжет зовсім класний буде. Я приїхав з Аргентини в Естонію. Я шукаю українську дівчину собі. В Естонії, клас, давай. Це вже конкуренція. Давай. Mis öeldakse? Давай. Я приїхав в Естонію. Ja Приїхав в Естонію. v Estoniu. Шукаю українську дівчину. Собі. Собі. Да. Шукаю собі Шукаю собі українську дівчину. українцю віскуну. Дівчину. Дівчину. Українську. Українську. Найтанність. Ну, кажи. окей. Да. Дівчата, Дівчата, подивіться на мене. подивіться на мене. Не подивіться. Подивіться. They like to make a lot of show, I would say. Compared to, it's different from Ukrainian versus Estonians. Much more, extroverted, I would say. Eesti Vabariigi 99. aastapäevale pühendatud paraad annab suurepärase võimaluse alustada riigikaitse kultuurikümblust maal, millega Jose ja Ruslan on otsustanud oma elu siduda. Eesti Vabariigi 99. aastapäevale pühendatud paraadil osales üle 1000 sõjaväelase nii meie kui teiste riikide kaitsejõududest, Eesti Kaitseliidust ja Sisekaitseakadeemiast. Esimest korda Eesti 99-aastase ajaloo jooksul võttis armee paraadi vastu naispresident Kersti Kaljulaid.
Я ничего не ожидал. Почему? Чтобы себя не разочаровывать или не очаровывать. Для меня вообще, как и с приездом в Эстонию, всегда было военное, всегда чуждо. It's not the first time I see the Estonian parade, but it was the biggest. 3 sõjaväeorkestri muusikasaatel liikusid üle Vabaduse väljaku sõdurid ja sõjatehnika, millega sai pärast paraadi tutvuda ka lähemalt. Ja meie saatekangelased kasutavad seda võimalust, kuid enne veel kinnitavad keha hernesupiga sõjaväe väliköögis. Hea hernesupp ja mul on Ukraina moodi nagu sibul. See proovi nagu õun. Tõesti? Täiesti. Niimoodi? Vaata nii. Oota. Siis sa oled terve. Ja nüüd on sõja. On hea. Приходя на парад, я не хотел видеть, что какие мы сильные, вот мы попремся и так далее. Нет. Я хотел просто увидеть блестящий блеск в глазах молодежи, радость за то, что у нас мир. Before having a gun in my hand, I can protect in many ways. If you think through, and I think it's even possible to not reach that situation. Aga tule. Ma ei oska. Ma õpin. Ma ei saa hüpata. Ma kukun alla. Sa ei kuku, vaata mind. Aga ma saan veriseks ju. Ei, vaata mind. Ma panen jalgad siin. Okei? Ja sul on väga palju sik. Siin saab ka. Vaata. Niimoodi. Okei? Ja tule, ma aitan. Kunagi tasa. Teistpidi on kergem, vaata. Kuidas ukrainlased elavad? Ja. Sa juba proovisid sibul? Sibul, jaa, ikka mul on. See on minu relv. Ma võtan siia. Ja. See on sama kui Marveli või DC Comics. Ja. Superhero. Sibuli mees. Вот это оружие, так хочется, чтобы оно не выстрелило. Чтобы оно не было использовано не в защиту и в самом, конечно же, не в нападении. Потому что оружие всегда забирает жизни. Это самое дорогое, то, что нам дано. I'm not very keen with weapons and tanks and everything. And you know, I don't understand the meaning, the deep meaning of, well, let's show what we have, you know, like it's like bragging your arms or things like this. But I like the musical part, you know, the traditional clothes. That thing, it's something I like, I would say. Pärast paraadi, et nahk soojaks saada, suunduvad Ruslan ja Jose Tallinna Ülikooli loovmeedia inkubaatorisse Digiks, kus Jose tegeleb oma startupi arendamisega. Peolaud kaetakse vastavalt argentiinlaste ja ukrainlaste maitse-eelistustele soolapekk ja matetee. Just seda ongi tarvis, et taastada energiavarud, mis külmas peetud paraadil kahanesid. No nii, tere tulemast Digiksile. Aitäh! Siin on sama kui minu kodu, sest ma toimetan siin pool päeva kokku aeg siin. Me töötame siin, meil on meie oma firma inkubaatoris ja siis ma tahan öelda tere tulemast. Kas sa oled proovinud mate? See on väga kange, ma ei tea, kui sa tahad proovida. Kindlasti tahan. Ja, aga... Kanged asjad ikka meeldivad. Ja, siin on... Eriti peale seda, et Eestis on kanged naised. Ma proovisin sibul, siis sa pead proovida. Mate on siin, me vajame kuum vesi, et on valmis juba. Me paneme siin, ainult siin, mitte igal pool. Aga miks? See on traditsioon, et siin pool peaks olema kuiv ja ainult siin. Ja väga palju mehed ütles, et see mate peaks olla niimoodi. Aga sa saad proovida. Ma proovisin esimene. Kas suur lõngs või tasapisi? Aeglasemalt, see on väga kuum. Jah. Kuidas ta on? Väga hea, tugev. Mate, чай. Освежило. И в то же время я не ощутил себя, то, что я не украинец, что я аргентинец. Нет, я не ощутил себя. Конечно, мне представил, что я где-то сейчас там сижу, солнышко и так далее. Но наоборот, это я могу сейчас, здесь, вместе со своим другом, выпить этот чай. И мне приятно в то же время ощущать, что он делится своим самым дорогим со мной, так же, как и я. Traditsioon läheb niimoodi, et sa joob terve mate ära ja kui see on lõpp, sa annad mulle ja ma teen uuesti. Okay. Kui veel inimesed on siin, siis me teeme üks
Kõigile Jaa, nagu, kõigile, me ei tee jaa. niimoodi, ma teen Ja- ja siis annan sulle, ja- seda ma ei tea, nagu ringist nagu. ja ainult mina teen. Ma olen nagu matemees. Mis sina näed seal? Ossa, no sa oledki matemees, no siis missugune mees mina olen. See on väga huvitav mulle, et sa tead, Argentiinas ainult me sööme liha ilma paksuta. Pekkiga, see on pekk. Me usume ja teeme, et siin on palju vitamiinid. Okei. Salo. Ja tema on just praegu on Ukrainast meile toonud. Ja mis saab öelda, salo on erinev ka, kui sa toidad oma siga, Okei. siis sa armastad tema. Siis on sealiha. Sa seal annad kõik, mis sa ise sööd ka. Sa ei viska seda, aga sa okei. annad temale. Ja kui sa tahad, et temal on oot sellised nagu natuke liha, siis jälle pekk, natuke liha, siis sa üks päev ei toida tema. Ja siis kohe tulebki seda liha osa. Ja nüüd ma teen sulle üks või leivake. Okei. Kui sa proovisid seda sibul, Ja olen proovinud, Eestis on igal paradil me proovisime Ja, ja. sibul nagu süüa, siis on pekk koos sibulaga. See on õiged asjad. Aga sa ei pane või sool või? Ei, see ongi või. Okei. Sa ei saa või, 2 korda või panna. Okei. Põhjamaal see on isegi rohkem kasulik. Okei. Süüa pekk, sellepärast nagu kõik praegu ütlevad, et vegan, aga meil ei ole nii palju päike, kui on Indias või muud riigis, kus on päike. Okei. Kui me ei söö liha, kui me ei söö pekk, siis meil ei ole seda vitamiin, mis meil on vaja. Siis pärast tervisega käib, ma nägin nii palju nagu sõpru, kes hakkasidki nagu tervislik elu ja siis pärast nagu oligi nagu hävitatud nende elu ja siis pärast arst neile ütleb nagu tulevad, et kuule, hakka sööma. Ja esimene asi, mis sa hakkad sööma, söö natuke, kui sul ärkad, natuke pekki. Sööd ja siis elu nagu läheb edasi. Siis ma pean alustama sellega. Aga smačnoho, jätku leiva. Eestlased ütlevad jätku leiva, et leiva. Okei. Siis Aga jätku. ukrainlased ütlevad nagu smačnoho. Smačnoho see tähendabki nagu, et sulle maitseb seda. See on väga huvitav. Hea. Huvitav, kuidas nagu peale seda nagu mate maitseb. Но я увидел, что ему понравилось. Я не знаю ни одного человека, которому не понравилось сало. Также, но это не такое, что, дурный хохол. Нет. On väga hea, ma võtan veel. Sama kui kodus. Вот сейчас сало попробуй, ощутишь себя также в себе вот этот вкус. Тебе понравится. Оце он масикас. Masika. Ja millal sa tulid Eestisse? Mina tulin 2004. Ammu juba. Juba elan, jah, 12 aastat. Aga sina? 4 aastat tagasi. I was working in Indonesia. I set up a video game company for a French company there. And I worked almost 2 years and a half building a big studio. We went from 2 people to 600 people. It was a super challenge. I was 21, 22 years old. I met an Estonian girl in Indonesia. I made a plan, I saved some money, arriving in winter here. Opening I remember this Estonian Air was when the last flight. Opened the door and it was a fridge, they opened the door of the plane and I was arriving to a fridge. Miks sa tulid Eestisse, mis oli sinu... Ikka teid mind армастус. Приехал с гайдамаками, наш фолк-рок ансамбль. Выступали на Виленгийском фолк-фестивале. И после этого, через полгода, нас пригласили на дочернем фестивале от этого фестиваля, зимнем, Ма Яиль. И там директором этого фестиваля, не директором, а руководителем программы «Юхт» была моя жена будущая. Я сразу же увидел, когда она нас встретила, все, это моя жена. Так я ей сказал. Так и получилось. Praegu oligi nagu õige aeg, et kodakondsus
teha. Eksamin ma tegin 1 aasta tagasi. Okei, see eesti keel. Ja eesti keeld ja eesti reeglid. Eesti keel üldse ei ole raske, seal on nii head raamatud, kui sa oskad nii, nagu praegu sa räägid, sinu jaoks ei ole üldse raske. Ma tegin eksami novembril, aga ei sööratud. Tõesti? Ja kirjutamine on väga paha. Mul on grammatika ka oligi halvem, kui ma räägin ja seal on tähtis nagu oligi vaja kuulda ja siis nagu sa kirjutad seda, valid küsimused nagu õige valik, nagu mis see oligi kõige raskem. Ma loodan, mul on järgmine eksam mais ja praegu ma teen kursus, siis ma arvan, et kõik on kindlasti läheb hästi. Sa tahad kõik. Kui ma elan siin, siis ma räägin eesti keelt. Kas sul on sauna ka Ukrainas või? Mul on, ma avastasin sauna siin Eestis ja minu jaoks on kõige parem asja, nagu nüüd ma tahan sauna, suitsu sauna. Esimene kord, et ma käisin sauna, ma tegin sauna meega, soolaga ja otse sisse. Oli explosion. We need to know each other. Like we don't have a relationship in a sense of like a friendship. We never have this moment, you know, to connect. Maybe we need to go to the sauna together and to break through. Kuule, mul on süge küsimus. Millal üldsegi sul tekis huvi muusikast nagu ennast väljendada ja kas laulda, mängida? Ma alustasin, kui ma olin 13 aastat. 13. Ja praegu olen 29. Argentina. Ukraina. Eesti. Музыкальная школа имени Лысенко, в которой учились и из Якутска, из Минска, и даже из Кореи, из Канады. Дети, одаренные дети, которые были талант. И мы там все вместе жили просто, чтобы не ездить домой. I learned how to be alone here, which was a challenge. I would say that's the normal phase that I think most of the people go through in Estonia, that you learn to be alone somehow. This is a surprise, because I thought the RV thing was like the parade, but okay. Mereväe sadamat hakati Tallinnasse looma lähtuvalt Vene tsaaririigi vajadustest. Paraku ehitust ei viidud lõpuni ja 1920. aastal see lagunes. Mereväe territoorium jagunes mitmeks erikasutusega alaks. Peagi rajati miinisadam, mida tänapäeval kasutavad miinitraalerite divisjoni reservüksused, Eesti Mereväe navigatsiooni- ja logistikakeskus ning NATO laevad. Üks miinitraalerit kannab siin Eesti ajaloolise piirkonnas Sakala nime. Nimetatud paigaga on seotud ka meie saate mõlemad tegelased. Võib-olla selle seose tõttu satuvadki Trošinski ja Prieto just Sakala madrusteks. Miinitraaleri kapten, Hiiumaalt pärit merekaru Annes Babenko võtab uusi madruseid vastu nagu omasid. Kuidas saakski teisiti? Meeskond on ju üks suur laevapere, kus igaühel on oma koht ja kohustused, aga kõik on ühtviisi tähtsad. Miinijahtija Sakala ületas esimese Eesti mereväe alusena 2009. aastal Atlandi ookeani. Laeva tehnilist varustust uuendatakse pidevalt ja see vastab igati kaasaegsetele nõuetele. Läänemere maksimaalne sügavus on ligi 0,5 kilomeetrit ja selle põhjas leidub kümneid, aga võib-olla ka 100 000 lõhkemata miine ja mürske.
Eesti ja meie liitlaste miinitraallerid on aastast aastasse merepõhjast maailmasõdade ohtlikku pärandit pinnale toonud. Kõik laevameeskonnad, sealhulgas ka ajateenijad, teevad enne iga navigatsioonihooaega läbi eriõppused, et saaks avamerele väljuda. Täna seisab meie madrustel ees vetelpäästeõppus ja tulekahju kustutamine. Merel on ju kõige tähtsam ohutus. Juhtnööre jagavad kapten ja pootsman. Feeling and Are you scared? no, I felt very safe with the team. I feel good, yeah. I personally like a lot strategic games of war, of medieval war or StarCraft or Age of Empires. I don't know if you know this game. I like the tactics, let's say the logistic part of war. I also like the outcome of war, even though it's sad. And what I mean about the outcome of war. Out of every war, there is a revolution of technology, always. There is a revolution in the economical system. And sadly, you can see that somehow wars are created to create new things. Есть возможность через Кайц Элит, это не только у меня, у всех есть возможность, есть такие курсы на офицеров в запасе. Возможно, я подам документы. Nagu just selgus, pole tähtis see, kes on sinu ees, kui sa tead, kes on sinu kõrval, vähemasti mereväes. Nii et täiskäik edasi.